Croeso i Ben y Bont ar gyfer wythnos arall o'r Clwb Rygbi. Dyma'n union beth sydd i ddod ar eich cyfer chi yr wythnos hon. Roedd cyfle i dîm arall gael eu dwylo ar y Darian Her am y tro cyntaf wrth i Lanymddyfri groesawu Glyn Ebwy. Gêm gartre cyntaf y Porthmyn ers cwblhau ail-ddatblygiad Banc yr Eglwys. A fel yr arfer, byddwn ni'n dod â'r gorau i chi o weddill y gynghrair, gan gynnwys Caerdydd yn erbyn Cwins Caerfyrddin, Pont-y-pŵl yn erbyn Rygbi Gogledd Cymru a Chasnewydd yn erbyn Aberafan. Byddwn ni hefyd yn dod â'r gorau i chi o bencampwriaeth ysgolion a cholegau y bechgyn a'r merched, gan gynnwys Coleg Llandrillo yn erbyn Coleg y Cymoedd. Ond fe ddechreuwn ni yma ym Mhen-y-bont, wrth iddyn nhw groesawu Abertawe yng ngêm ddarbi rhanbarth y Gweilch. Darbi mawr o rhanbarth y Gweilch. Pen y Bont. Yn erbyn Abertawe. Cyfle i ni ddangos beth allen ni wneud. Yn Super Rugby Cymru. Yn fyw ar S4C. Amser ymuno â'n tîm sylwebu, English language commentary is also available. On the line, play on, play on, on the line. Jevons yn cymryd hwnna. Na beth chi moyn o ail ddechrau. Mae Abertawe wedi dwyni, dwi'n meddwl, ond un. Oes syniad i chi beth mae Abertawe moyn wneud. Callum Carson yn cicio, troi pen y bont. Mynd amdani, Macaulay Rowley. O, oh, dadlwytho'n hyfryd. O, oh, na gymorth nôl ar y tu fewn. Wilkins, cwrso cic i hun. O, oh, am gais! O, oh, ni'n meddwl ond wedi gwneud y penderfyniad cywir, ond mae'n dangos i sgiliau, y gic yn berffaith, wedyn yn llithro a casglu'r bel i ymateb yn unsyth i Ben y Bont. Nhw ar y blaen am gais. O, na chi ffordd i daro nôl i Ben y Bont. Yn dal yr ail ddechrau, ond colli'r bel, ond wedyn, o'n i'n weld oedd y cic yn un da gan Callum Carson. Ond, ger i'r ysgellwr yw hwn. O, wedyn Wilkins yn gael y bel yn ei ddwylo mewn gwagle, yn cico'r bel dros y top, yn cwrso gic unan. O, a mae'n un yn wyrthiol. Callum Carson mewn yn safle'r mewnwr. On. Zin Thompson. Use it! No, it's not. Un cariad bach arall. Kai Davies yw hwnna'n wythwr am dyma nhw'n dod to. Thomas Edwards. Cic trwodd, mae Aubrey nôl ar y tu fewn. Od yw e'n tirio? Odi ma fe? Law yn yr awyr. Wel, dyma'r gêm i ni moyn. Mae noson berffaith. Ni wedi cael doi gais arbennig. Gobeithio wneith hyn barhau, achos mae Abertawe nawr ar y blaen. Ding dong o gêm. Come on, i gyd yn dod o Callum Carson yn galw y bel tu ôl, tu ôl y blaenwyr, yn dod rownd y cornel, yn sythu lan a roi'r bas wedyn allan i Tom Edwards a'r gic yn berffaith gan Tom Edwards dros y top a wedyn fel pob mewnwr da gyda'r llinell gynorthwyol na gan Matthew Aubrey hen ben a Matthew Aubrey mynd dros am y cais. Fi'n siŵr bydd Pen y Bont yn dawel yn treial gael ysgarmes symudol yma. Mae'n mae disgwyl yn gryf. Ie, yeah, maen nhw wedi cadw i siap. Evan Yardley yn trial gweithio'r bel yn ôl, ond dyw e ddim dy fe ar hyn o bryd. Ond mlaen mae Pen y Bont yn mynd. Maen nhw'n drwsto. Pwy sy'n ar bel na? Ar waelod y pentwr mae Thomas Jevons yn croesi am ail gais i Ben y Bont. Maen nhw nôl ar y blaen. Cais y pac oedd hwnna. Hwna mas. Bynel. Opsiynau tu fas, tu fewn. O, dadlwytho'n hyfryd o Driscoll. Nôl unwaith. O, di Chris Williams mewn. Tacl arbennig ar y mewnwr. Ond mae Abertawe o dan bwysau. Yardley ar y llwybr tarw, mae fe mynd. O, am gais poblogaidd bydde hwn! Liam Tobias yn croesi i hanner canfed cap i Ben y Bont, a fe'n croesi am drydydd cais, bach o gwmp o mas, ond dathlu fydd fe ar gair bragdy. Beth oedd yr hyfforddwyr wedi bod yn gweud yn y stafell newid ar hanner amser tybed? Phillips, edrych am rywun ar ei ysgwdd e. O, ryngipiad! Mae hwn yn mynd i fod yn gais. Mae fe, cais pwynt bonus i hwn yn mynd i fod. Macaulay Rowley yn y cornel am ffordd i ddechrau. Just dros munud sydd wedi mynd o'r ail hanner. A mae Pen-y-bont wedi cael y cais pwynt bonws. Florence. Fel mae fe wedi gwneud trwy gydol y nos. Dadlwytho tro yna. Wneud gwaith da fyna. Zach O'Driscoll, captain y clwb. Bynel, pas nôl tu fewn. O, Howley yn bwrw ongl hyfryd. Opsiynau tu fas, tu fewn! A mae'n dewis yr un gywir. Nôl ar y tu fewn. Chris Williams, torri calonnau Abertawe. Nath e wythnos diwetha, y Sadwrn diwetha, croesi am bumed cais i Pen-y-bont. Mae fe'n neud heno. Nash. Bynel, o, oh, pas hyfryd yw hwnna, yn bwrw'r ongl, Kyle Harris, o, oh, am gais ffantastig yn gwisgo 28, Travis Huntley ar law yn yr awyr. Chweched cais i Ben y Bont. Ni wedi aros yn hir am y chweched, ond am gais oedd e. Blaenwyr, olwyr yn cyfuno, Pen-y-bont yn reoli'n llwyr. Ie, rheoli'n llwyr yn wir. A pwy sydd wedi rheoli'r gêm ma'n dda yw y maswr ifanc Ben Burnell yn dangos i, i ddawn gicog e yn y tro ni yn dangos y pas fflat na a'r ongl na'n wych. That's time, boys, time. Harry Olding yn cario. Dyma'r cymal olaf o chwarae. That's time, yeah. Bydd y gêm ar blen a does dim rhaid i Ben Bynel neu ddim byd ond dod iddi dros yr eisteddle. Fuddugoliaeth swmpus i Ben y Bont, y sgôr terfynol yn gweld Pen y Bont am un neu dwy noson o leia ar frig tabl Super Rygbi Cymru. Pen y Bont 38, Abertawe 10. Ymuno gyda fi mae rhywun nath bendant serennu yn y gêm a heno, y cefnwr Ed Howley. Ed, we don't often see you smile, mate, but it looked like you enjoyed that one. Yeah, it was good to be honest. Obviously, it's a double header this week, and last week it was a tough, gritty game, and I think we showed what we can do today in parts, but I think we can still be better. But yeah, I think kick on now to we got a week off and then take it into Aberavon. Result, great. My area set piece wasn't the best, but at the end of the day, we had 15 different changes. We had boys who hadn't run the road all week, boys pull up before the game, so they dug in well, to be fair. We have to improve the when we play Aberavon next week. It's going to be a much harder test down there with their pack of forwards, so some work to do, but we're going to enjoy tonight. Mae Pen y Bont yn bod yn gryf, yn mor, twod, cyffroes gyda pel, nhw'n gweithio galed yn ni'n, twod, just bod yn teimlo fel ifanc mas na, ni'n chwarae fel, twod, wrong areas, twod, offloads, horrific mas gyda ni, a jyst siomedig gyda, no, ar teledu chwarae fel na. Wel, roedd Pen y Bont mewn llwyr rheolaeth o'r ail hanner na, a Ifan gymaint o'r chwaraewyr yn y llinell gefn yn benodol yn serennu. Ie, yn sicr fi'n credu yn yr ail hanner na Pen y Bont oedd yn rheoli popeth. A fi'n credu mae lot o hwnna'n dod lawr i siwt nath Ben Burnell cico, siwt nath seren y gêm, Ed Howley rheoli'r gêm o nôl yn ddwfwn. A fi'n credu bydd Pen y Bont, os byd nhw moyn mynd mlaen a byd nhw moyn targedu y pedwar uchel na ennill y gynghrair na, bydd chwaraewyr fel Ben Burnell a Ed Howley yn werthfawr iawn i nhw. Ond ath pethau'n fyw yn gynnar iawn yn y gêm, a canolwr Ryan Wilkins yn sgorio un o geisiau, nid jyst un o geisiau'r gêm, ond un o geisiau'r wythnos. Ie, yeah, bendant a siarad ni digon am beth fe cyn y gêm. Fi'n credu gath yr pêl yn gynnar, lolwyr yn cydweithio to, a wedyn twod, dim jyst i fa mor gyflym mae e, fa mor bwerus, fel ni wedi sôn am, ond y naws ar gweld y gwagle tu ôl, y cic yn festlus, a mae'n pigo'r bêl lan, a mae'n cais gwych. Ie, teg iddo. Dwy fuddugoliaeth yn olynol i Ben y Bont yn erbyn Abertawe at ein gêm nesaf nawr. Rhywbeth newydd yn Super Rugby Cymru eleni, y Darian Her. Roedd hi yn y fantol am y tro cyntaf wythnos yma wrth i Lanymddyfri groesawu Glynebwy. Wythnos ar ôl i Lynebwy curo'r Porthmyn 38 i 29. Lee Rees, y capten, yn bwyllog. Nathan Hart sy'n cael ei dynnu i'r dir ac yn cadw'r bel yn fyw. Della gornest ar y llawr. Glynebwy sy'n ceisio creu chydig o broblemau fan hyn i'r Porthmyn. Ond Rees yn bwyllog ar bel allan. Jones. Yn tasgu'r bêl allan i'r asgell. Warren, Warren gyda'r cyflymder nôl ar y tu mewn i Steffan Jack Jones sy'n dadlwytho i Rees. Wel, dwylo anhygoel gan y Porthmyn, ond maen nhw chydig yn fyr ac yn cyrraedd. Mae'r cefnwr Jack Davies yn sgorio'r cais. Glyn Ebwy ar bêl, Franchi eto mor gywir ac erioed gyda'i dafliad, a mae o'n aros am y bêl yng nghefn y sgarmes symudol. Dom Franchi ei frawd sy'n helpu. Mae'r fraich allan gan y dyfarnwr. John Evans yn gofyn amdani, ond mae'r olwyr yn dod i mewn fan hyn. Mae hon yn nerthol gan Glyn Ebwy, a mae'r olwynion yn mynd. Joe Franchi modfeddi ffwr o'r linell gais, a mae o'n plymio. Glyn Ebwy sydd ar y blaen, 14 i 7. Rees yn mynd yn sydyn fel mae o wrth i fodd yn gwneud. Taylor Davies mewn i gysylltiad. Dylavale yn nerthol yn cario, ond mae'r amddiffyn yn dda gan Glyn Ebwy. Rees yn ceisio pryfocio'r linell ne i'r Porthmyn. Chydig o bwyllo fan hyn i'r tîm cartref. Osian Davies sy'n mynd. Ddim cweit yno unwaith eto. Dylavale Modfeddi yn fyr i Lanymddyfri. Ond mae amddiffyn Glyn Ebwy yn gwneud yn arbennig yn fan hyn ar ei llinell nhw i hunain. Taylor Davies tro yma yn cael ei dynnu i'r tir. Rhys gyda'r bel allan i Will Evans, y cawr mawr. Mae o'n mynd i groesi, sem stopio fo o 5 metr allan. Glyn Ebwy gyda'r tafliad. Da ni'n gwybod pa mor beryglus mae Glyn Ebwy yn gallu bod gyda'r sgarmes symudol. Ac yn nghefn y sgarmes symudol unwaith eto, Joe Franchi, y capten. Mae ganddo fo'r bel, Danny Gesail. A mae'n gweld y linell fel un e, mae'n mynd dros y linell, cais arall i Glyn Ebwy. Glyn Ebwy yn edrych am gais arall i ychwanegu i fynd yn bellach ar y blaen. Evans yn aros am y bêl. Mae allan i Morgan Davies. Yn gwaith da gan amddiffyn, mae'n ychydig o gystadlu ar y llawr, ond mae'n dod Lloyd ar bas hir tuag at Matt Jones. Jones y dwylo yr holl ffordd allan i Harry Rees Weldon. Trydydd cais o'r gêm i Glyn Ebwy. Sgwn i os oes 'ne sioc am fod fan hyn. Y tafliad i mewn eto'n gywir gan Llanymddyfri. Morgan Jones yn codi uchelaf a Taylor Davies. Da ni'n gwybod beth sy'n digwydd fan hyn. Taylor Davies gyda'r cais. Llanymddyfri, maen nhw'n ôl ynddi. Llanymddyfri gyda cyfle euraidd yn fan hyn, felly Finn Thomas yn taflu'n gywir unwaith eto. Dwylo Morgan Jones yn saff ar frig y lein. A dyma nhw'n dod yn croesi cais. A maen nhw mond 2 bwynt tu ôl i Glyn Ebwy. Fyse'r trosiad yn rhoi nhw'n gyfartal. Y Porthmyn yn ddwfn yn ei hanner ei hun. Gêm gyfartal yw hi. A mae'r cloc yn goch yn y funud ola. O, mae'n gic gosb i Glyn Ebwy. A mae hon yn sefyllfa berffaith i Evan Lloyd. Lloyd yn pwyllo, a Lloyd yn gywir rhwng y pyst. Glyn Ebwy sydd wedi dod i fanc yr eglwys, a maen nhw wedi cipio'r darian her. A Glyn Ebwy sy'n cipio y darian her. Maen nhw wedi gwneud y dwbl dros Llanymddyfri. I thought it was a good all-round performance. Um, we had control of the game for long periods. Um, players were consistent in their jobs and uh, you know at 28-14 with 10 12 minutes to go we were in control but you know full credit to Llandovery they're an excellent team and um, they were always going to put pressure on us and then to, um, to score those two late tries to, to make it equal um, our players had to show a, um, a lot of resolve and um, and accuracy in the last minute and outstanding effort from Evan to kick that penalty. But yeah, I thought, just thought it was a good all-round game really. Two good teams. Beth yn yr amser, o'n i'n meddwl y gwynt ôl ni ar hanner, so bwysig i ni, to, uh, ni'n siŵr bod ni wario ran, ran nhw'r ca, a tiriogaeth yn bwysig yn y gêm. Yn anffodus, dechrau ni'n wael yr ail hanner, wnaethon nhw bach o um, cymryd y cyfle bod o chance gaethon ni roi nhw. A ni tu ôl nhw, a ni to, gweithio'n galed i nôl mewn i'r gêm, a mae'n siom mawr i, i gorffen fel wnaethon ni. Roedd yna dair gêm arall dros y penwythnos gan gynnwys Pont-y-pŵl yn croesawu rygbi Gogledd Cymru. Roedd hi'n glasur wythnos diwetha rhwng y ddau dîm gyda dros 100 o bwyntiau yn cael eu sgorio. Sgorwyd dros 100 o bwyntiau yn y gêm hon y penwythnos dwytha a'r momentwm o blaid y gogleddwyr wrth ddechrau yr wythnos hon. Danny Cross yn rhoi pas i Ethan Fackrell oedd ar ei ysgwydd dde a'r blaenasgellwr yn tirio. Ond fe arosodd Pooler yn y gêm a'r wythwr Morgan Allen yn neud be mae o'n neud ora drwy gario'n gryf. Y bêl yn cael ei hailgylchu cyn i'r ail reng, Dan Hill, hyrddio dros y linell gais. Pontypool 32, Rygbi Gogledd Cymru ugian. Ar ôl colli yn annisgwyl lawr ar Barc Caerfyrddin yr wythnos dwytha, roedd cyfle i Gaerdydd dalu'r pwyth yn ôl ar Barc yr Arfau, a Gavin Parry yn turio am ail gais y tîm cartra o'r pnawn. Ac roedd bechgyn Dan Fish ar dân drwy'r pnawn. Y prop Rhys Barrett yn dangos sgiliau slic yn rhyng-gipio'r bêl yn gelfydd, a'r cymorth yn dod gan y crysau glas a duon. Dewi Cross yn cael y clod. Buddugoliaeth swmpus i Gaerdydd. Wrth i'r glaw orfodi i gêm yr wythnos dwytha ddod i ben hanner amser, roedd cyfle arall i Gasnewydd ac Aberafan wynebu ei gilydd. Dechrau cryf i'r Dewiniaid, Cameron Lewis, y bachwr oedd ar waelod y sgarmes yna. Ond yn y pen draw roedd pŵer Casnewydd yn ormod i'r ymwelwyr, Henry Palmer ar waelod hwn. Casnewydd 29, Aberafan 19. Caerdydd sydd bellach ar frig y tabl. Rygbi Gogledd Cymru yn disgyn pedwar safle ar ôl y golled yn erbyn Pont-y-pŵl. Ar ôl cwpl o dymhorau llwyddiannus, Llanymddyfri yn cael amser anodd y tymor hwn a'n colli gafael ar y darian her i Lyn Ebwy. Abertawe yr unig dîm dal heb ennill gêm. Dyna ni ar gyfer Super Rygbi Cymru yr wythnos yma, ond fe fyddwn ni nôl yn fyw nos Iau wrth i Gasnewydd groesawu Llanymddyfri, a fe fyddwn ni nôl gyda'r uchafbwyntiau i gyd nos Fawrth nesa. Amser i ni droi'n sylw at Bencampwriaeth Ysgolion a Cholegau Cymru, a fe ddechreuwn ni ym Mae Colwyn wrth i Goleg y Cymoedd ymweld â Choleg Llandrillo. Dau dîm oedd yn edrych am eu buddugoliaeth gyntaf. Lein i Goleg y Cymoedd. Logan Lloyd yn taflu fewn canfod i ddyn, ysgarmes symudol yn gwthio ac yn hyrddio'n gadarn. Ydyn nhw'n mynd i gyrraedd y linell gais? Na, di maen nhw'n fyr, maen nhw angen ailgylchu. Allan i'r prop Ethan Trehan Ennis, a mae o yna, mae o'n turio dros Goleg y Cymoedd. Y cymoedd yn dod unwaith eto. Allan i uh, Niall Evans, ond camgymeriad gan yr wythwr a Llandrillo yn mynd â hi Brychan Gwilym ar rhynggipiad campus. Lein i Llandrillo. Dylan Bufton yn mynd i'r cefn. Mae'n profi'n gostus. Mae heina yn anodd. Cymoedd yn rhyngipio. Maen nhw'n trio gwrth ymosod o'i hanner i hunan. Dyma nhw yn dod trwy'r canolwr Ioan Leischen. O, pwy oedd yna'n ymateb yn gynta? Tain Jones oedd wrthi, a mae'r cymorth yn dod gan Jack Piontecki sy'n croesi yn y gornel. Gwerna Prys yn lledu i'r tîm cartra. Y canolwr Osian Woodward yn neud yn dda a'r bêl allan i'r asgell. Gruffydd Llwyd dawnsio rownd yr amddiffyn. Ydy o'n mynd i fynd yr holl ffordd? Na, di, mae'n cael ei daclo. Mae'r cymorth yna gan Brychan Gwilym. Dyma'r cymoedd yn dod. O, dwylo gwych yma yna gan Evan Jones. Lledu i'r asgell. Dyma'r canolwyr yn neud y gwaith caled a'r cefnwr yna i dirio. Rhys Wyatt o dan y pyst. Llandrillo angen cadw meddiant os am gael rhywbeth allan o'r gêm ma. O, gwaith Cyber How gwych gan Kieran Taylor Morgan yn clirio Brychan Gwilym. Di hwn, mae mewn trwbl. Mae di wneud camgymeriad. Mae'r cymoedd yn manteisio. Celan Edwards yn turio dros y cymoedd. Doedd hi ddim i fod i'r tîm cartra. Coleg y Cymoedd yn dathlu i buddugoliaeth cyntaf o'r tymor. Coleg y Cymoedd felly yn sicrhau eu buddugoliaeth gynta o'r tymor wrth iddyn nhw geisio ddringo'r tabl. Roedd 'na dair gêm arall yn adran A yn cynnwys y ddau dîm sy ar frig y tabl yn mynd benben â'i gilydd. Ysgol Uwchradd yr Eglwys Newydd a Choleg Llanymddyfri. Roedd hi'n frwydr ar frig y tabl yn yr Eglwys Newydd gyda phencampwyr y llynedd, Coleg Llanymddyfri yn ymweld â'r brifddinas. Y cais hwn gan yr wythwr, Sam Garner, y gorau o'r gêm. Mae hyn yn cadw Llanymddyfri ar frig y tabl yn ddi-golled. Yr Ysgol Uwchradd Yr Eglwys Newydd 27, Coleg Llanymddyfri 37. Sicrhaodd Coleg Caerdydd ar y Fro eu buddugoliaeth gyntaf o'r tymor, wrth iddynt groesawu Coleg Gŵyr. Yn dilyn rhediad ysgubol gan Ben Bora, plymiodd dros y gwyngalch i sicrhau'r fuddugoliaeth i Goleg Caerdydd ar y Fro, 31 i 26. Ac roedd 'na gêm a hanner i lawr yn y gorllewin pan deithiodd Glan Taf a gyrhaeddodd y rownd derfynol llynedd i Goleg Sir Gâr. Glan Taf oedd ar y blaen yn gynnar diolch i'r cais hwn a ddechreuwyd yn ei dwy ar hugain ei hun wedi'w orffen gan Mason Daniels. Ond fe frwydrodd Sir Gâr yn ôl gyda chwip o gais eu hunain, dwylo da gan gefnwyr Sir Gâr yn rhoi'r mewnwr Cellan Alcock o dan y ffin. Gêm gyfartal oedd hi yn y diwedd, dau bwynt yr un yng Nghaerfyrddin. Tri tîm dal yn ddi-guro, ond Llanymddyfri sy'n arwain y ffordd, pwyntiau llawn hyd yn hyn. Bydd angen i Goleg Caerdydd a'r Fro fod yn fuddugol yn erbyn yr Eglwys Newydd os ydyn nhw am gael unrhyw siawns o'r pedwar uchaf. A Coleg Llandrillo sydd eto heb gael pwynt. Coleg Llanymddyfri sy ar y blaen yn adran A te. Roedd yna pedair gêm hefyd yn adran B, yn cynnwys y ddau dîm sy ar frig y tabl yn cwrdd, Ysgol Dyffryn Aman a Choleg Pen-y-bont. Taith llwyddiannus i Ben-y-bont yr wythnos yma, pas cyfrwys gan y mewnwr Kai Harris a wedyn dros y top gan Iwan Powell yn gyrru Theo Hutchison i'r gornel am ei ail gais o'r tymor. Roedd Ysgol Uwchradd Casnewydd yn dathlu unwaith eto wedi ymweliad Colegau Castell-nedd Port Talbot i Heol Sardis, y cefnwr Danny Hutchinson yn disgleirio gan ddechrau a gorffen y symudiad i dirio cais i selio'r fuddugoliaeth. Ysgol Uwchradd Casnewydd 29, Colegau Castell-nedd Port Talbot 15. Coleg Gwent yn parhau â'i rhediad di-guro a hynny ar ôl croesawu Coleg Sir Benfro i Ystrad Mynach. Y cais yma oedd y gorau o ddeuddag. Ymdrech tîm gwych gafodd ei orffen gan Rhys Cole i gofnodi hat-tric iddo fo. Buddugoliaeth swmpus i Goleg Gwent. Rhediad a pherfformiadau da Ysgol Ystalyfera yn parhau wrth iddyn nhw sicrhau eu hail fuddugoliaeth yn olynol wedi taith i Goleg Crist Aberhonddu. Isaac Davies yn casglu'r cic bwt cyn torri trwy bedwar tacl i dirio cais gwych. Coleg Crist Aberhonddu 17, Ysgol Gymraeg Ystalyfera 28. Pen-y-bont yn parhau yn ddi-guro a bellach ar frig y tabl. Chwarae tair, ennill tair. Ysgol Dyffryn Aman yn disgyn i'r pedwerydd safle ar ôl y golled drom yn rownd tri. A'r gêm fawr i wylio yr wythnos yma fydd y ddau ar y brig, Pen-y-bont yn herio Coleg Gwent. Ac yn ola, roedd Cynghrair Ysgolion a Cholegau y Merched hefyd yn ôl yr wythnos yma. Newn ni ddechrau gyda uchafbwyntiau o Goleg Llandrillo yn erbyn Coleg y Cymoedd. Teithiodd Coleg y Cymoedd i Stadiwm CSM ym Mae Colwyn gan chwilio am eu hail fuddugoliaeth o'r tymor. Ac mi o' 'na ryng-gipiad gwych fan 'yn gan Livy Kruptala wrth iddi redeg 50 metr i dirio o dan y pyst. Serch hynny, fe arhosodd Llandrillo yn y frwydr wrth i'r canolwr Leah Stewart ganfod bwlch yn amddiffyn y Cymoedd er mwyn croesi i'w thîm. Ond diwrnod yr ymwelwyr o'r Cymoedd oedd hi heb os. Ymdrech tîm anhygoel wrth iddyn nhw ddechrau o'u hanner eu hunain. A dwylo slic yn cofnodi ail gais y pnawn i'r canolwraig Livy Kruptala. Coleg Llandrillo 21, Coleg y Cymoedd 43. Coleg Caerdydd a'r Fro yn croesawu Coleg Sir Gâr yn rownd dau wrth chwilio am eu buddugoliaeth gyntaf o'r ymgyrch. Mewn gêm dynn, Caerdydd a'r Fro yn rhoi'r tîm cartre dan bwysau'n gynnar a rhediad hyd y cae gan Ria Cavey yn rhoi dechrau cryf i dîm y brif ddinas. Ond Sir Gâr oedd yn dathlu wedi'r 80. Rhediadau cryf gan y blaenwyr yn arwain y ffordd i rif wyth Abigail Richards dirio. Coleg Sir Gâr 22, Coleg Caerdydd a'r Fro ugian. Dechrau cadarn Coleg Gwent yn parhau ym Mhencampwriaeth y Merched wrth iddyn nhw deithio i Goleg Llanymddyfri. Cario diffuant gan flaenwyr Gwent yn rhoi lle i'r mewnwr Lily Hawkins sleifio'n grefftus o dan y pyst. Coleg Llanymddyfri 5, Coleg Gwent 43. Digon i ddod ar S4C dros yr wythnos nesa. Cymru dan un ar hugain yn erbyn y Weriniaeth Siec am hanner awr wedi pump nos Wener. Yn dilyn y gêm honno, Cymru yng Ngwlad yr Iâ, y gêm yn fyw ar sgorio am 20 munud wedi saith. Dwy gêm yn y Bencampwriaeth Rygbi Unedig i chi ddydd Sadwrn, y Gweilch yn wynebu'r Bulls yn fyw am chwarter wedi saith, gyda ail ddangosiad o Gaerdydd yn erbyn y Scarlets i ddilyn. Ac wrth gwrs byddwn ni nôl nos Iau nesa yn Stadiwm Casnewydd wrth i dîm Ty Morris groesawu Llanymddyfri. Gobeithio gallwch chi ymuno â ni yna.